Keere lassinoonni ayirradda ataanonkenna harunsaanonke barraho Sidaamu televizhiinenni noonke odoo haa'ne shinqoommo. Odoote ledo keeshsheemmohu ani Indiriyaas Baqqaliyo. Sidaamu qoqqowira mooraanchimmatenni, gosoomittetenninna gumiweelletenni daga tooteyyeessatenni keennoonnire mitto xibbenna shoyilliina lee massagaano biilloonyunni hoolloonnita qoqqowu jireenyu paarte borro mini sooreessi kalaa Abrahaam Marshallohu xawisi. Kalaa Abrahaami tuqu xaadooshshubbara hajote aana uyino xawishshisinni, sa'u barruwanni qoqqowoho Deerru deerrunkunni afantanno massagaanora uyinanni keeshshinoonni qajeelshinna assinoonni keenamate battalanni aantetenni Sidaamu giddo maaro assinannikki hajooti yine bandoonnireeti yiino. Mooraanchimma, gosoomimma, mimmitu ledo xiiwama, qooxeessimmanna ruukkimma hattono gumiweelle aantetenni duqqine sunfannikkireeti yiino. Soqqanshote laanfenna dagate ledo gale hose loosa hooga kalaqantino danchu gashshooti mitiimmubba buqqinse tirate hixamanyinoonni yiino sooreessi, dinye uyinanni, daga tooteyyeessanna dagate owaante uyinanni barra gambooshshe assa dandiinannikkitano buuxisino. Keeshshitino pirojektubba rahotenni jeefinseenna eote aana leeltanno qarrubba ollonke tira aananno illacha ikkasino xawisino. Konni ka'a Sidaamu giddo Ilamoommowa calla loonseemmo woy looseemmo yinanni yaatto diheedhanno yiinohu kalaa Abrahaami, mittu qooxeessi massagaanchi wole worada woy quchuma mare massaga dandaannotanna konninnino woyyaawino gumi dayinota xawisino. Muli barruwanni assinoonni xa'mamate battalanni deerru deerrunkunni afantanno 2450 massagaano keenantinori mereero Qoqqowu giddo mooraanchimmatenni, gumiweelletenni, gosoomittetenninna daga tooteyyeessatenni keennoonnire 142 massagaano biilloonyunni kayinse 268 massagaanora kayinni qorophishsha uynoonni. Biilloonyunni shorrantinori mereerinni higgetenni xa'mantannori nootano kalaa Abrahaami lede huwachishino. Looso afidhinokki wedelli Sidaamaho mitiimma ikkitukkinni aantetenni jireenya buuxisiisate assinanni sharrora jawa wolqaati yiino sooreessi, wedellaho loosu kaayyo kalaqate aana baxxino illacha tunge loonsannita buuxisinota riippoorterichinke Tekaane Tesfayehu odeessino. Sidaamu qoqqowira mitte xibbenna sajjina sette hektaare baatto aana arri gorsu qamade winxoonnitenni hexxo assinanni gumi leellinota xawinsi. Dagoomu xeena agadhikkinni noosi baatto aana gorsu looso loosatenni hudetenni fulate ledora eote buichono halashshi'ranno gede massagooshshu murci'raanchimma hasiissannota Sidaamu qoqqowi pirezidaantichi massagantino qoqqowunna federaalete amaale mini miillanna qoqqowu aliidi massagaano coyidhino. Deliil Qaasimihu odoo qixxeessino. Sidaamu qoqqowi pirezidaantichi kalaa Desti Ledamohunni massagantinoti federaaletenna qoqqowu amaale minna miillanna qoqqowu aliidi massagaano gaamo addi addi woraddara leelte arri gorsu loosinni winxoonnita qamadete gide towaattinnoha ikkanna towaanyote gedensaanni assitino keenote filiqqishshinni la'innorinni hexxo assi'nanniri noota kulte massagooshshu murci'raanchimma hasiissannotanna loosidhe galtino dagano ogeeyyete amaale adhite loosunni leellisha ga'a latinno qoqqowira aggaxxinannita ikkitinota buuxissino. Arro hiitto assine loonseeti Qamade goyireteetilla loonse bashshono abbinannihu horoonsi'nannihu arso adderenkeno baalemuyuno afino. Tenne kayinni qorraaxe aqwaame adhe eatenni loonsoonni loosi ga'ara xa techo hasi'noonni deerra iilla hoongirono meserete tuginoho yitaati noonke. Manninke batinyinna Sidaamaho noo baatto taalo dikkitino. Xeena agarre ka'ne wixi'nanni manna lossineemmo yinummoro Sidaamu gede dilophanno. Mayira? Ruukkaa daafo. Arso adderenke mayiteho Ameerikunni sinde duuchi'neemmoti halaale coyi'rate xa loonsoommohunni sasu agani daggino guminni qaxxalteno noonsa ajuuja la''a woyte adesi baalanka marre iillinoommo ikkoommero kikkinsoommoro loosi'rawo gede assine ninke loonsoommo. Konne assiehu arso addere ka'awo gede assiehu umihunni hakkoye massagaori ogeeyye Ogeessa balaxate hare itame ogumma yaanno geya iillishino daafira ninke baalunku amandoommo uurrinsha layinankenni baalunku togo assine loonsummoro Sidaama agurranna gobbate kalqete deerra iillawo gede assa dandiineemmota maasayyuno daafiraati. Massago murcidhuha ikkiro, massangiha ikkiro maano kalaqa dandiinayita, maano loosa dandiinayita leellishaworichooti. Kuni mitto jawa rosichooti yeeti adhoommohu. Gobba galle loosa hasiissaata. Sidaama coyibba heedheennanke, injo heedheennanke, injo nookkihu gede ikkine huruphine hee'neemmori baqqa yaa hasiissanno. Sidaami hizibeno, Sidaama massangeemmorino, Sidaami giddo loonseemmo ogeeyyeno በቃ ዋጋ kaffala hasiissawo. Qoqqowu gibrinnu biiro sooreessi kalaa Mesfin Qarrehu xibbenna sajjina sette hektaare aana loonsoonniti arri gorsu qamade hanafote wiixi konne deerra iillanno gede fonqolunni wo'mitino doogga sa'inota qummi asse halammiro roore loosa dandiinanni rosichono adhinoonnita xawisino. Xeenunni loonsoonnihunni roore gorsunni loonsummota baxxewo laalchi ልምድ afi'noommo. Layinkita dhibbu xeenu loonsoommohunni xa woyyaawino darajaati. Xeenunni lamenge sasenge ranca'neemmo xeenu loonsoommo wotena xa woyyaawinohu leellino. Wole ደግሞ maati sasu aganinniiti laaltaa noohu iillitaa noohu midatena tini ራሱ ጊዜው ራሱ ማጠሩ Rosicho murciraanchimmanna guma la'noonni yiinohu qoqqowu jireenyu paarte borro mini sooreessi kalaa Abrahaam Marshaalo hexxo murrikkinni dagoomu xeena agadhikkinni loose soorramanno doogo baalunku woraddara sufisiisa hasiissannota guwursino. Tini maate kowi adhinoommori egenno adhinoommo mitto ragaanni, wole ragaanni dilijensi ተፈጥሯል laoommani massagaanoewano umosi uute wonanku kayinsa gede massagaanoewano ogeeyyeewano umosi uute loossuro harancho yanna giddo sasu agani giddo sase aganaatilla kuni coyi baalu ikkiho. Konni gari loosa dandiiniro harancho yanna giddo manna soorra dandiinanni. Qoqqowu pirezidaantichi kalaa Desti Ledamohuno hude hunatenni ledora woxu eo buicho halashshi'nanni kaayyo wo'munku anga afantanno yee gumaamo assanno handaara bobbahe wo'munku uminsanna qoqqowu latishshira sharrama noonsatanna aanteteno xa hanafame noo looso lende sufisiisatenna dhuka kaajjishate hixamanya xa'mannota egensiissino. Woxu qaenke no, woxu qachinkera no, dhibbinoti ille fa'namalla gibbino. Ille fa'ninanni gede ogeeyye kulta heedheenna macciishsha gimboommori wojjine hee'noommo wolere. Kayi afe loosirihu heeshshosi woyyeessire katamaho mine mi'ne oososira no ikko isitiite hee'raa heeshsho injitinota assire lekkate ha'raa ikkikki hakkii sae mitu makiina mitu motorete qawaaxxire ha'ranna la'nanni hee'noommona duuchu manni hakka hige hareemmero yinanni gede bobbaheemmero harancho yanna giddo manninke heeshsho woyyaabbaahaati ikka. Tenne calla kayi di-ikkino, baalunku qansichi gibirinna looso yaa di-ikkino. Ogummasi gari, zinibbaalesi gari, xa tenne gibirinnu zarfe la'noommo daafiralla ikkona woy tekinolooje reqecci assinanni barra woy baazaarenna egzibishinete barra dangoommoro ደግሞ wole wole hajooti hakkaa la'nanniti. Tekinikinna muyu kolleejjubbanke, tekinikinna muyu kolleejjubba fultino qansichootino bashsho egennotenni hattee egenno adhite daggeworino angatenna ogummate kalaqqe loossaa noori hakkuno wole lophate injonna kaayyooti. Konne ikkino daafira gurre gundayikki iddile kaayyo gini anganke no yaannohalla ammana hasiissawo. Hattee giddo uurre lae ani hiittee doogo haro yaanno annu annu doodha hajooti ikkitawo. Sidaamu dagoomu qoqqowi mootimmara lee xibbe kiilo meetire roortanno caretenna bushshu doogo loosi gumulo danchu deerrira noota xawinsi. Qoqqowoho mitte biiliyoone meddisanno birrinni baadiyyetenna quchummate loosantanni noo doogga mereerinni alichaame qarqartora noo gumulo qoqqowunni IFEDERI dagate riqiwamaano amaale mine riqibbinorinna qoqqowu pirezidaantichi towaanyo assitino. Yisihaaq Fiqru. Sidaamu qoqqowira jawa latishshu xa'mo ikkite keeshshitino hajubbanni mitte doogga ikkitanna tenne tirateno qoqqowu mootimma sai dirinni hanaffe illacha tugge loossanni nootanna konni dirono lee xibbee kiilo meetire roortanno doogga loosantanni noota qoqqowu hodhishshunna dooggate latishshi biiro sooreessi kalaa Birhaanu Latamohu xawisino. Diro amandoommo Sidaami gede lee xibbenna lame kiilo meetire gundammoraati amandoommohuna xa roore anga gundoommo lamala perseente ale gundoommo. Buussano ikko xa tayixe amandoommoti tonaa sette buusaati. Tonaa sasu buusi goofiyo xa shiimaho noonkehuna Yuuraappete widoo loonsoyiti shoollayina mitte doogo lame xibbenna lee kiilo meetireeti amandoyihu haaro doogo fanate. Xibbenna leyayina lamala kiilo meetire gooffiyo. Yuuraappete widoo honse buusa amandoyihu giddo lamalu buusi goofiyo. Doogote biilloonyi widoonni sase xibbenna lemiina honse kiilo meetireeti mucuqqi assate amandoyihuna xaa yannara mucuqqiteoti xibbenna settayina sase kiilo meetire mucuqqite gooffiyo. Bushshu looso loonse gashshate xibbenna ontayina sase kiilo meetireeti amandoyihu xa xibbenna sajjiina lame kiilo meetire geeshshi bushshu loosi loosame goofino xaa yannara. Doogote biilloonyi widoo loonsayiti tonaa shoole doogo mittu xibbinna ontayina sase bixxille lamala kiilo meetire bushshu looso calla mucuqqi assine gireederete loonse wona dangummo doogga baala kincho tungayita dikkitino xa. Te'ee kayinni xa qeelloommo lemiina sette doogooti. Diro loonsoonni doogga mereerinni Gorchee, Shaafaamoho, Harbagoona, Boona, Bursi, Radda lendanna hattono quchummate loosantanni noo doogga Sidaama riqibbe IFEDRI dagate riqiwamaano amaale mine miilla ikkitinorinna qoqqowu pirezidaantichi ledo doyite towanyo assitino. Tenne yannara Sidaamu qoqqowi pirezidaantichi kalaa Desti Ledamohu coyi'rino garinni, diro amandoonni doogga mixote garinni gumulamasenna hoogase keenatenna amaalete mini miillarano xa hee'noonni dirima leellishate towaanyo ikkase buuxise, konne diro mixote garinni doogga loosate maashinete anje xaaddurono alichaame qarqartora xeenu dayenna mitii'minannikki gede balaxo uyne loonsanni hee'noonnitanna gudateno hello buufinanni hee'noonnita la''ate dandiinoonnita buuxisino. Maashinerubba karaayya'neeti abbineemmohu kiirote bexaami haammatate xa Sidaami giddo e'e nooti tenne baala hidhine ninketa assi'ne dianfeemmo. Maashine hidhinummoro koye loonseemmo woxino dihee'ranke. Yannate gede assineemmo maati mitte lame hidhinanni codhinalla ha'neemmo. Ikkina loosono loonsanni dagateno heeshsho woyyeessinalla ha'neemmo. Mitteenge mittu dira luuccaambe qara tirummokkino dikeeshshineemmo. Yitaawoti noonke daafiraati hakko gara ikkiehu dikkote kayi maashine xa ba'ino. Ikkirono kayi xa assinanna la'ini gede mite mite doogora kawaa kinna tunganni mito geya marrayi wote hoodete maashine heedhuta eessate hajooti. Xeenu daanona saammu yineeti hattee assine hee'noommohuna. Konni garinni ha'nummoro shiimarella fooggiiro tenne gammoojjaame qooxeessira lowo mitiimma diheedhanno. Hawadono ikkiro arrishshanniiti hawadaahuna. Hakko foorari yannano e'ne biddi assa dandiineemmollana. Roore alichaamete hixamanyineeti ha'nanni hee'noommohuna koreoo wolqa utu bikkinni rakke amandoyeri darga gananno gede assineemmolla yitawoti nooe. Qoqqowu pirezidaantichi ledoteno, diroho mitte biiliyeene meddisanno birra fushshine doogga illachinshe loonsanni hee'noonnitanna aanteteno waanna caabbicho konni bikkinni ariiffante loonsiro Sidaamu giddo ka'anno safote latishshi xa'mo harancho yanna giddo qolate dandiinanni rosicho afi'noonni looso ikkasino buuxisino. Baadiyyete doogga callate konne diro gimmaashe biiliyeene birra maddambeeti ha'nanni hee'noommo. Quchummate dooggara Alamete baanke UIDP yinannite ledo afi'nannihunni shoole xibbena minaamine miiliyeene ikkitanno geeshshitaati. Woraddanna Hawaasi katami machinge fande ledo hakkuno onte xibbe miiliyeene ikka almost biiliyeene ikkitanno geeshshiti katamahonna gaxareteeti dooggate loossa loonsanni hee'noommoti. Tennenni wossanaminoha danchu deerrira iillinshummoro hakkeeshshi wolqa alba wayi widira qolate zamacha Wayi widirano hakkeeshshi wolqa wona loosama noo iima wonano loonsayi hee'noommo waa duucha mincenni bajeteno afi'nena duuchano jammarroommoti no hattee iima tenne wolqa kawa qole luunceessinummoro mittu lamu diri giddo wayi hasattono qola dandiinanni baqqa. Doogo waa qolli gedenso caabbichulla gatawo caabbichu federaalete iqqideeti kayi ninke gede ninke killila dancha gede harawo gede assate tantano Sidaami killile labbawoti kalaqante tawota hasaambe xaa yannara boorde gumultiyo. Tantano muli yanna jammarranni. Hattee kalaqi'nummo gedensoonni caabbichono hala'ladunni hara dandiineemmo kaayyo mullanka noonke. Ani Sidaami xa'mo sase shoole diro sae kuyi ka'a adhitaa yee dihedeemmo. Towanyo assitino amaalete mini miillano insa widoonni la'inorinni hagiirraamma ikkansanna mite mite leeltanno isilanchimmatenna buussanna doogga rakke goofate mitiimmubba tidhantanno gedeno mootimma xa'mitannota buuxissino. Daga duucha woyte xa'mitaa keeshshitinoti tini doogo loosantanna mite loosante muccitinota la'noommo, mite loosantanni noota la'noommo. Mite mite buussa hananfe ka'ne doogo makkaraarsine agurroonni buussa dagateno huluullo ikkite nooti. Tennera xiinxallo hasiissannoha ikkirono wirro xiinxallo assine ka'ne rahotenni dawaro qollayinsa gede dagate ninkeno hee'noommowa hee'ne dagate wukkilinnanke fulleemmo yitaati nooe ane hedo. Sidaamu qoqqowira soorrote mootimma kawa leeltanni daggino ga'labbote ikkito kawiinni woyyino garinni sufisiisa hasiissannota qoqqowu keerunna ga'labbote biiro xawissu. Biiro Hawaasi quchumi gashshootinna woraddatenni fultino handaaru massagaanonna poolisete borro mini hajajaano ledo hajote aana keeno mereersino hasaawa assitino. Ledonniti tittirote odoo noonke. Xaphoomu ministerichi dokter Abiy Ahimedihunni massagantannoti soorrote mangiste uurritu kawa daganna massagaano hattono poolisete miilla qinaambetenni loossino loosinni qoqqowinkera ga'labbote ragaanni addaxxinanni soorro leeltinota qoqqowu keerunna ga'labbote biiro sooreessi kalaa Alemaayyo Ximootewoosihu xawisino. Sidaamu Dagoomi Qoqqowi Mootimma daggino soorrono qamasse la'e tini soorro shashshafantannokki gede mundeese, miqichose, hunkeese xabbi assitanni tini soorro tewo geeshsha baatto kaddaa gede assitinoti baalunkura xawoho. Woraddatenna Hawaasi quchumira sasu diri albaanni kalaqante sa'u gaancenni xurino su'mi techo kayinni qoqqowonke fooliishshote doodhine danganniha ikka kule, ikkollana hunote wolqa goxxinokkihura wo'munku dagate ledo halame leeltanni noo ga'labbo sufisiisa hasiissanno yiino. Xa kayinni kuni katami gobbate giddo tamarraace ikkasinni mootummano loossara amaddino mixonna iqqidubba wolootu kayinni ninke danchumma halchitannokki mannootino anga worte loossara wo'naaltannoti mite mite mashalaqqe leellishshannoti baalunku hee'noommowiinni baqqine loonseemmo gede assitannonke hajubba albankee leeltaata afa hasiissanno. Qoqqowu Poolisete Komishiine Komishiinerichi Kalaa Tesfaye Tungamohu, wo'mante woraddate poolise massagaanonna xaphoomu Hawaasi quchumi gashshooti poolisete miilla ledo assinoonni hasaawi ga'labbo xa noo deerrinni addaxxinannita assate keeno illachishino hasaawa ikkasi kulino. Sidaamu qoqqowi gobbate deerrinni ga'labbotenni kaajjado mootimma noo qoqqowi giddo dibbero mittunna lamu diri albaanni fulino qoqqowi gede ikkina kunni albaanni nabbaare qoqqowanni ga'labbotenni woyyino qoqqowooti yine keerranni. Konne ninke gobbate deerrinni tenne ga'labbote bissa ledo assine keeno barerano bande gumunni tecebaacetenni keenne uyinoyi deerra ikkasi ledo woyyaawino qoqqowooti baalunku handaarinni adha chaallanni. Hawaasi quchumi gashshooti keerunna ga'labbote biddishshi sooreessi kalaa Makuri Ma'niisihu, Hawaasi haammata wosina koyisannoha ikkasi deerrinni ga'labbote aana kaajjine loonsanni afammanni yiino. Konfiraansete maikele ikkawo gede hamaanootawe baale, mangistaawe konfiraanse, aye seremoneno quchuminke giddo keere jeefisantawo gede diru soorro ayyaannate cimmire Turizime cimmire saabate loonsoyi loosi jawaho. Konne loonsi woyte ditsaxitu bissa calla loossino, dagate kakkaooshshe kayinseeti loonsoyihu. Mannu ollaasi agadhawo assine, naggaade tasattaffeenna, woxxaate halanteenna, listirote cimmire godaanaho noo ooso cimmire woshshine hasaambe sumuu yine Sidaama geinso yinayitenniiti loonsayi dangoyihu. Ga'labbote ragaanni woyyimma leeltinoha ikkirono kayinnilla motorete aana hee'ne mannu anganni moobayile, uduunnichonna woxe bunte adhine xooqanna maaxama leeltannotera kayinsoommo hedora quchumu poolisete biddishshira jaddo gargarate qara loosu harinsho qineessaanchi kaa'laanchu Inispektere Melkaamu Ayyelehu huluullamaano amande seeru hunda hosiinsoonnitanna mitoho hunaanchimmate gumulo uyne seeru seejjo minira sonkoonnita xawisino. Togo assitawo yine hendeemmore huluullamaano Lame lekka motorenni hattoore loossare batinye amande higgete shiqinshe qorichinshoommo. Xaano amadante noori shoyilina lee ale ikkitawori motoretenni togoore assitawo yine huluullammeenna xa angankeeti noohu. Hakkuyi gobbaa noore yanna yannate harunsine saiha mittu diri albaanni mitto xibbenna layina mitte ikkawore togoo huluullo huluullammannire aana yoote mininna seeru allaalshi ledo sumuu yine qaafo adhatenna hunaanote yineenna gumulo uyneenna Seerunna seejjote mine keeshshitino loosooti loonsoommohu. Hawaasi quchumi Hayiq-Daarete sinu quchumi polisete hajajaanchi qaru inispektere Idget Indaalelletihu, ga'labbo agaratenna agarsiisate daafira keeno illachishino garinni assinoonni hasaawi loososi albinni roore ikkadimmatenni gumulanno gede assannosiha ikka kulino. Daga salaamete fulte salaamete mininsara higate polisete uyinoonni qeechi kabbaadete. Silezi hashsha barra dagate owaante aatenni daganna polise albinni roore gamba yite xaadde ka'e loossawo loosidhawo gedenna quchumansano woraddateno noowa baala axxaqaalaye agadhitawo gede assate ninkera lowonta xaqqamankeho yitaati nooe. Ayirradda daa''ataanonkenna harunsaanonke barraho Sidaamu Televizhiinenni qixxaabbino odoo kageeshshaati. Odoote ledo keeshshummo ani Indiriyaas Baqqaliho. Gattino Sidaamu Televizhiine qixxaawo ledora dancha keeshsho ikko'ne. Ane widoonni keerunni.